Je ne décrirai pas ses mains, la peau de ses mains, moins douce que le visage. Mais je n'oserais pas approcher le visage. L'étrangeté au contact des mains. Ne dirai pas la timidité de mes doigts. La chute de ma voix déserte. Mon corps touché, bas. Lumière autour comme ciment d'intimité écrasé. Il a des paumes coquilles, j'y laisse mes ombres. Et ses mains comme murs cachent les rêves qui passent. Je tairai les tremblements, immédiats, diffus. Le bruit de ses mains. Comme d'emporter ses odeurs, effleurées, détachées. Et me souvenir déjà de la grâce. Toucher ses mains, sans but.